Welcome to Dan AIG YouTube. Cephas don send strong warning to Idris make e stay off Edo election. E say na one of the man wey im dey respect before, but the way e dey do e things now, from the way e dey talk concerning Edo election, e no dey happy at all. So make I leave you now with Cephas, make you for hear the message wey e dey send go Idris. Enjoy the video. Ah ah, ha! Idris no wan do this one well at all. Wetin go concern am for the politics for Edo State now? My brother, I'm coming. I'm coming. I understand so much that Idris is being deceived. He does not know what he's doing, and it's a very big shame to have an icon like him to gamble with his reputation he has built over the years just for peanuts, just for hot drinks. It's really not right, because we have musicians who are professors in Edo State. Musicians who are professors in Edo State. They went through school. It's not like they went to buy certificates. And these professors today, they are strongly supporting His Excellency Godwin Nonye Obaseki. And we have other great politicians in Edo State that this same APC have met because of their candidates, for them to project their candidate. They refused because these people knows very well that Edo State is going very well, is in the hands of a capable one. So they themselves, even with every offer, they've refused. You, Idris, you are from a different state. I'm not trying to separate us. We are one as far as Nigeria is concerned. But when it comes to state's affair, there are people you are supposed to consult to do anything you want to do. You would have just gone to meet someone like Victor Uwaifo. Let it talk senses into your head before you begin to do anything in the state. There's every tendency for contracts to come, but not all contracts are meant for every contractor to go ahead to collect or to take. You are bigger than this, Idris. Eh? You're just in a bar drinking hot drink, and these people are just discussing about His Excellency Governor Obaseki, and they told you you should take mic and come out before the world and tell them Obaseki is not working. And you just truly took the mic. You came out. Obaseki is not working. Ah, bro, this is a very big shame, eh? This is a very, very big shame. Can you explain to the world the state Edo State was as at 2016? And can you as well tell the world the changes, or rather, how backward we've gone or how forward we've gone? You do not know anything. Ticket was bought for you. You just came down to Edo State. And you were asked to do some certain things. As a wise man, as a man with great integrity, you're supposed to look into these things and you know that, no, this does not befit you. You don't live in Edo State. We are happy you've been in Edo State for some days now, but you are fellowshipping with the wrong people, with hypocrites, with people who are actually distracting the ongoing development in Edo State. So you are misleading your fans. You are misleading the entire world, not someone like you. You just lost it, bro. I know you can regain it back. So stop all you're doing and go back to Lagos and concentrate on your pattern of music. You were singing Nigeria Jaga Jaga. Now you politician come still give money now. You come dey come out dey talk. If you even, I wish you even know what you're talking about. You don't know what you're talking about. Can you just come out in the midst of you being drunk? Hey, my people, what do you know about Edo State? What do you know? You just came in some few days ago. And you just went ahead to say what you were asked to say. Or you were told to say. Bro, no, this is very disdaining. This is very awkward. Very unbefitting. So there's no problem, my Edo people. Idris, I respect you so much. That's why I have to respond to this. A lot of people have been doing in their own little capacity. I've never responded to any of their posts, but yours, you're one man I respect so much. If you even go down my walls, if I know about, you see a lot of videos that I've done, and I've given you kudos, I've given you respect, the maximum respect earlier before now. Earlier before now. So if you fall hand, e no be bad thing for me to come tell you say, Baba, you fall hand. You fall hand. That name Baba, I just give am to you based on say where I from come, we dey respect elders, but you don lost am. You don lost am. I would have even preferred say you collect wetin dem give you, go back. Dem no fit do you anything. Than you come go still dey talk wetin you no know. What do you know about Edo State? You don't know anything. You don't know anything. These people are distracting the ongoing development in Edo State. And you are out there joining them. You were singing Nigeria jaga jaga. Everything scatter scatter. Poor man dey suffer suffer. You dey persecute poor man now. You dey persecute poor man now. Poor people wey dey Edo State wey dey rejoice, you dey persecute them now. So bro, turn back, turn back. Take the next available flight and leave. You're not with the right people. They are deceiving you. You no go fit know the amount of foolishness wey you don enter now. And the time wey you go realize am, you no go fit come out of am. You came out the other day, dey talk about Pato, dey talk about, what was his name? Burna Boy. So Burna Boy no be Odogwu. Who be you to talk say Burna Boy no be Odogwu? Burna Boy go do this one wey you dey do? Eh? Small thing now, now go dey make small small children dey talk say na hunger dey make you dey talk all these things or come dey do all these things. Wetin you dey find? You wey be Idris wey we know, you dey okay. Eh? You dey okay for the whole world. For the whole world, you are known, you are recognized. This one no befit you. Na upcoming artists suppose dey do all these things. Then you wey be baba, you come come out for the background say no, you no suppose play like this. Bro, you dey persecute the poor people for Edo State, the poor masses wey dey rejoice say, ah, good person dey for position. Now you want support bad person, person wey you no even know. Wetin you know? Wetin you know? The APC candidate, what do you know about him? What can you say about him? What can you say about him? Someone who just invited you few days ago, you just met and told you about his aspiration, gave you an offer. Then you are dancing to his tune. He's drumming, you are dancing. Senior man like you, Baba, you fall hand o. You fall hand. You fall hand well well. To say you even come and say, ah, I love Edo people. Eh? These people be wan offer you money, but you say you no go do because of the love wey you get for Edo people. Edo people, how this thing really be? Then we go tell you how e dey be. If na hungry you dey hungry, say make Edo people do am for you. We get capable hands. We go call our people. All those our people wey you dey talk about so for diaspora, they get sense. 99% are with Godwin Ogega Obaseki. So I kind of imagine the people in diaspora you are passing that kind of message to. You think they are fools? They are not fools. They are not fools. Na people wey get 24 hours data, wey dey know everything wey dey go on. As me and you dey here now, caterpillar dey places, road dey go on, constructions dey go on, and dem dey see am. Dem dey see am. So the people wey you pass the message for, na dem say make I come out come tell you today now say dem dey very disappointed o. Say no be you, Eho Idris. No be Eho you. Me, I no know why o. This world is so upside down, brother. Why can't people just continue to project one particular character wey dem know them for and make dem carry am to the very end? Make dem carry am to the very end. Wetin be our problem? Idris, you are not doing well. Idris, you are persecuting the poor masses in Edo State, the poor citizens. And dem say make I come tell you say you don persecute us. You don finish us. You don finish us. You don finish us with all the support wey we don dey give you over the years. Go to my wall, Cephas Nwauba, go down to my wall. You see a lot of videos that I've done. I have projected you as a man with integrity. Earlier before now, earlier before now, then somebody just call you in the midst of election, tell you say, don give you drink, say make you go talk this thing. You just go carry mic for where you dey drink. For where you dey drink, Idris Baba. For where you dey drink. So na the drink shack you reach like that, abi na wetin? Abi na this one? Baba, you no do well. You no do well. Please take the next available flight and leave. You just dey shame us. You just dey shame us. No be so e suppose be, Baba. You dey shame us, Idris. You dey shame us. Obaseki is the project. Obaseki is the project. You dey Edo there? Go, Cephas Nwauba, make you chat me up. Idris, chat me up, Cephas Nwauba. I go come pick you for wherever you dey. Make I take you round Benin. I fit no get money wey dem go give you. I no say make you support Obaseki, but make you know say you dey fall hand. Just write me on Messenger, Cephas Nwauba. Make I come pick you for wherever you dey now. Make I take you round Edo State. Let me take you round Edo State. Make you know wetin you dey do. Dem no say make anybody no do anything. You have your life to yourself. You can do anything you want to do with it. But bro, you need to do the right thing when you are seen as a public figure. You need to do the right thing. We get great musicians. We just start to dey sing here. We get great musicians for Edo State wey dem don give money, but wey deny, wey deny them of such offer, say no, they cannot, because Edo State is going well. Everybody should join the ongoing developments. People should drop their aspirations and support His Excellency Godwin Obaseki. He is the project right now. He's doing well. They say when the righteous is in power, the people rejoices. Go around Edo State today and see the smile in everyone's faces. In everyone's face. We are all happy. We are not crying. We are not mourning. If the leader we have is not capable, we will be the same people that will be crying to the world that, "Ah, we are suffering, oh, this leader has killed us, oh." But this is a man that is doing well, and everybody, we are all supporting him selflessly. Baba, you fall hand o, you fall hand. But even at that, nobody's above mistake. Na big mistake you make like this. A big mistake. Idris, Idris, na big mistake you make like this. I dey for where I dey do my ram, where I wan breed my ram, Idris, eh? For Benin like this. I for like make you chat me up for Cephas Noba, chat me up for Messenger. Eh? Make you chat me up. I get better location where we go dey, where you go enjoy life, where you go see Benin, where you go see things. I no say make you support Obaseki, make you just see things with your eyes, make you for apologize to Edo people, say you dey sorry o. You dey sorry, say you were tipsy at that time. Make we for understand. Because you no go round Benin. They just carry you come from Lagos, put you for the hotel where you dey. For the hotel where you dey, then na there you dey drink, you dey smoke, you dey take everything. Your head don full. They themselves don see say your head don full. Na dem ginger you. My for MC dey talk say, "Make we just talk the truth. Obaseki is not working. Obaseki is not working for the past 4 years." Where Edo State dey 2016 and where e dey now? Can you tell? You can't. So, Baba, my own take na say your respect, you never too lost and you can regain it back. Chat me up. Make we meet for Benin. Make I take you round. Gele Gele Seaport, refineries, our health stations. Make I take you round them so that you have good reason to say, "Edo people, I'm sorry," because we no dey happy with you right now. We no dey happy with you. You don persecute us. You don finish us. Eh? You see group of people wey group together to distract the ongoing development. They no want make the poor person, make dem see light. The people wey you go see for Benin here now, any poor person dey there? All of them no be rich people. You see any poor man there? You see any poor man there? Then you no fit get sense make you know say these people wan use you for their own selfish interest. These people don belleful. Wetin be their problem? Wey dem no want make the poor man get the light of the day. Wetin be their problem? Baba, you fall hand. Now wey you don hear this message, abeg, make you help us share am to friends and family. Maybe somebody go dey there wey dey close to Idris, wey go fit deliver this message go give am. So if you get any reply wey Idris go like give for this message wey Cephas don give so, make e for come out, come explain e own side concerning the Edo election. So make I leave you now, make you help us share this video. Thank you for watching Dan AIG YouTube.